310, 310, boleh diambil. Apa, Bang? Yang mana, Bang? Yang mana? Yang ini, 35, eh? 50 dah. 35, 50. 50, dapat 15.000. 50, ndak usah beli. Eh, bisa. 50, bisa, bisa, bisa. Bisa, bisa. Bisa. Gaskan 35, gaskan 35, gaskan 35. Kalau yang ini berapa? 15 ambil ya, Bang. 15 ya? Iya, 15, Bang. Abang ganteng tu dak apa-apa, 15 tu. Kau ko, nyo manggaleh tu nyo manggatal. Eh, pulang kau. Manggaleh, jadi kau manggaleh di siko. Manggaleh, ingek umua kau dulu lah tu. Manggatal. Pulang kau, pulang kau, pulang, pulang kau. Balian, balian, balian. Balian, balian. Pulang, weh. Anak-anak etek Imah nan gadih gadang baru ka lapeh sikola, jan mudah terpengaruh jo panggilan abang-abang. Kadang abang-abang di rantau ni kadang yang, yang tu awak lah luluah, awak lah lemah, lah letih, jangan lagi. Kadang yang, yang tu ditanyo urang, "Cewek ang tu?" "Indak tu, baa yang, yang?" "Iyo dek kapalonyo peyang." Jadi awak ndak tahu awak di itu kan sebenarnyo tu kan. Atau beko dibalinyo, oh, coklat kadang-kadang timtam, timtam barana lah harago timtam tangah 2.000 yo kan, awak bali surang samo raso manihnyo. Ah, dibalinyo timtam, diantanyo ka rumah, "Beb, ini timtam buat kamu." Awak, "Oh, so sweet pacarku, dibalikannyo timtam." Padahal kalau awak nio coklat tu, pai awak ka batang, lakang rumah awak teh, ka parak coklat teh. Ah, unyik-unyik coklat tu, ah, beko jamua gunceknyo bisa menghasilkan pitih lebih sesuatu. Matikanlah musik tu, Ndri, aku bikin video, ah. Aku paling suka dangdut-dangdut ko doh. Ko Despacito musik aku kan. Ih, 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 tu lah suah lah. Samba lado lah, samba lado ganti. Oh, itu lah suah. Samba lado lah.